4 cyflwynydd. 4 artist. O Stiwdio Acapella yng Nghaerdydd. A Maida Vale yn Llundain. Heno da ni'n lawnsio cyfres newydd o Sesiynau byw ar Radio Cymru. Ymlaciwch A llaciwch. Dyma Llif y Do. Mae'n mynd i fod yn ddiwrnod braf yn ôl bob sôn. Dwi'n ymlacio a dwi'n llacio i Llif y Do. Yr artist da ni di ddewis yn sesiwn ni ydy Eädyth ac Izzy, a dyma nhw'n canu Dyma Ni o Acapella yng Nghaerdydd. Trio ffitio mewn. Dwi di gwario digon o amser yma yn fy mhen. They don't even let me go, but I don't feel like I fit in. I spend most of my time here, stuck in my own head. Dyma ni un noson, and would say that's awesome possum. Ond yn anffodus gyfolas fy nghalon I ti heb reswm. Wish we could taste the elations of foreign rails, rallied on those radio stations and not Wales. I'm singing scales, but wishing they were on a tail to swim to see what we could set sail. Beth sy'n bod yr unig bygwll y sefyllfa, teimlo fel emo mewn y rhosfa. Gwaliau'n galw sy'n symud yr eiliad yma rwy'n meddwl, ac mae'n fwy na ddafodiaeth yn hiraeth am wlad naeth yr hun iaith adrodd amdani. I ain't got no umami to make a decision at this present time. Can only sit tight, grooving my mattress and rhyme, hoping a sign will soon appear without a push. Hush fewnol, anweledig ac yn farwol. Cysti, dwedon nhw I gadael fynd, dwi dal yn trio ffitio mewn. Dwi di gwario digon o amser yma yn fy mhen. They don't even let me go, but I don't feel like I fit in. I spend most of my time here, stuck in my own head. The weather badu, one day efalle pili pala with you. And I'm now so far from you, with no words, just chime flashes, dripping in and into plastics. Bottom of the stairs staring, I'm wound like elastic, ecstatic to hear one sentence of response. Although I only expressed interest once, fenestrad fel fframp, I'll play in a glap. Adlewch the who the hell, what the hell, nah, I like you even considering any of this in my head. I can't get past a singular kiss, mond. Edrych allan ei boy, you got it in space. Organ hyniad, the absent all dead go. There's a brimful film making me hollow. You leave this girl stuck, sprung, stung, a mono. Dwedon nhw I gadael fynd, dwi dal yn trio ffitio mewn. Dwi di gwario digon o amser yma yn fy mhen. They don't even let me go, but I don't feel like I fit in. I spend most of my time here,
Eädyth ac Izzy Rabey yn agor sesiynau Llif y Do yma ar BBC Radio Cymru efo trac o'r enw Dyma Ni. So nath nhw ddod at ei gilydd diwedd blwyddyn dwytha yn y cyfnod clo cyn sgwennu'r EP mas o yma. A dyn ni newydd glwad nhw'n perfformio efo'i gilydd am y tro cynta erioed. So'n artist fi sy'n nesa, a dyn ni rwan yn mynd draw i Llundain at y stiwdios iconic y BBC o'r enw Maida Vale. Ella bod chi wedi clywed amdano fo. Yr artist nes i benderfynu gweld yn fyw oedd Thallo. So os da chi'n gwylio ar y we rwan hyn, yn anffodus achos y cyfyngiadau Covid, da ni ddim wedi cael mynd i ffilmio Thallo yn Maida Vale ei hun, ond mae'r sesiwn dal yn hollol hyfryd ac yn werth cael gwrando iddi. Felly gen i ddechrau rwan efo trac nath i recordio sef fersiwn Cymraeg o The Water. Thallo yn fanna, draw yn Stiwdio Maida Vale, hefo fersiwn newydd o The Water. Nôl â ni rwan i Acapella ym Mhentyrch ar gyfer yn sesiwn ni, lle nes I ddanfon un o'n hoff bandiau ar hyn o bryd, yr hogiau o Gaerfyrddin Los Blancos, a dyma I chi gan newydd ganddyn nhw, Noi Vogliamo. 3, 2, 1, go!
Diolch yn fawr. Da iawn, Cian. Whoa, croeso i'r band, Cian. New edition. Eädyth ag Izzy, Rabey, Thallo a Los Blancos. So dyma'r un artist sydd ar ôl, sef yng ngwesteion ni. Ac o'n i eisiau band, oedd chi ddim cweit yn gwybod beth o'n nhw'n mynd i wneud nesaf. Band pop psychedelic gwych o'r enw Melin Melyn. Croeso gyddillion o. Pob chwarae teg drysau ar gael. Croeso I wasanaeth Melin Melyn. Diolch yn fawr I chi gyd am ddod. Dyma foment emosiynol I ni gyd. Pawb yma fo'i gilydd yn dathlu, canu a dawnsio. Enw'r gân nesa yma ydy Lwsys Odyssey. Amen!
a gamble and you'll unlock it. You'll discover you want 1, 2, 3, 4 in the depth of the Greenland jungle. There's a pixie with beach blonde eyes, psychedelics and stolen chocolates, a cacophony of disco smiles and lies. I'm on this odyssey of Lucy. It's true, I can't find my way back to the moon. She's a painting of velvet twilight. She's a pickle separate jazz. She's a twinkle of magical dynamite. Oh, it's a tragedy how I fell so far into this odyssey of Lucy. It's true, I can't find my way back to the moon. I found a new way to be happy with you, but I'm terrified of cataclysmic degradation. Kiss me at the station under snowy turquoise sky. Moments of peace and clarity nestle underneath a blanket on a moonlit canopy. Odyssey of Lucy. It's true, I can't find my way back to the moon. I found a new way to be happy with you, but I'm terrified of cataclysmic degradation. I'm on this odyssey of Lucy. It's true, I can't find my way back to the moon. I found a new way to be happy. Dwy gan y fannau gan Melin Melyn, dwi wrth y modd efo nhw, a dwi hefyd wrth gwrs wrth y modd efo Los Blancos. Maen nhw'n amrwd, maen nhw'n wallgo, maen nhw'n wastad mor egniol, ac o'n i'n gwybod y bys nhw'n creu sesiwn anhygol ar yn cyfer ni. O'n i wir eisiau gweld y 5 ohonyn nhw, achos mae yna aelod newydd erbyn hyn wrth gwrs, mae Cion yn aelod llawn amser, ond ni eisiau bod nhw'n nôl efo'i gilydd yn creu, o'n i'n gwybod bod yna lot o syniadau newydd ganddo nhw, gafon nhw ymateb anhygol i'r album Sbwriel Gwyn, ond 5 personoliaeth, 5 can newydd, a dyma chi flas o'r sgwrs ges i hefo Gwyn. Oedd yn wych, Lisa, oedd yn brofiad surreal, gan bod ddim crowd yna, ond oedd e'n
I ni, fi'n credu o'n i wedi paratoi fel bod e'n gig byw go iawn. Gyda ni ymarferion cyn, ymarferion i heb cael ers blwyddyn a hanner yn amlwg. A wedyn ni cael mynd i Stiwdio Acapella a cael fel chwarae'n fyw a creu sŵn a upseto'r y cymdogion Acapella oedd yn profiad gret. A fi'n credu pob un o'n i'n dod mas yna'n a teimlo fel bod ni wedi ar y gig byw a pawb yn sort of bach o butterflies cyn achos o lot o ganeuon newydd i ni ware. Yn amlwg, ti'n mynd siŵr fel mae'r pobl yn mynd i gymryd y caneuon os maen nhw'n dda neu maen nhw'n rubbish neu beidio. So pawb yn teimlo bach yn nerfus a wedyn ar ôl pawb yn arnrtio on top of the world bron, gwenu glis i glis. So wir wedi mwynhau y chwarae a diolch am y cynnig hefyd i ni wneud y sesiwn. Croeso siwr, dwi jyst mor falch bod chi wedi cael mynd i'r stiwdio i recordio eto a bod ni gyd yn amlwg yn edrych mlaen i glywed Los Blancos yn fyw. Ond y caneuon newydd mae ti sôn amdanyn nhw, be di hanes Heint a Gwyn? Achos mae yna lon llaw ohonyn nhw. Ers pa bryd maen nhw gennych chi? Maen nhw'n amryw ganeuon. Nath pawb sgwennu oherwydd Covid can yr un bron dros y cyfnod clo. Wnaethon ni, o'n i penderfynu ni bod ni moyn wneud rhyddhau EP gan bod ni wedi bod yn flwyddyn a mwy fi'n meddwl ers yr album. So ni'n meddwl, well ni siap yn stwps neu gen bod pawb yn meddwl bod ni wedi disbando neu rhywbeth, neu bod rhywbeth wedi digwydd i ni'n ganol Covid. Ond so caneuon gwahanol, pawb wedi sgwennu un yr un, yn unigol yn ei sefyllwydd a'i tai nodedig, a wedyn dyddyn ni at ein gilydd i, gyntaf ni wara nhw'n fyw o flan unrhyw un oedd y sesiwn yma, so fel wedys ti gynnaf, oedd pawb yn eitha on edge am y peth, yn gobeithio bod popeth yn mynd yn iawn a bod ddim peth yn mynd o'i le. Mae jyst yn hollol anhygoel bod gennym ni ganeuon newydd Los Blancos a bod chi wedi profi bod chi ddim wedi diflannu a bod am byd digwydd i chi yn ystod Covid, felly diolch am hynny Gwyn. Ond hefyd, beth sy'n ddiddorol, mae yna 5 can newydd yn y sesiwn, achos mae yna 5 aelod yn y band erbyn hyn, Sonia am yr aelod newydd sydd yn Los Blancos. So, ni wedi cael transfer mewn ar gyfer i Cian Owen dros y cyfnod. Ond nath i ware yn ystod cyfnodau, pan ni'n gigo Sbwriel Gwyn, yr album, a wedyn gan bod lot o'r cynnwyr yn gael 3 gitar ynddo nhw. A wedyn, dyn ni benderfynu bod e'n gallu ware gitar, a wedyn dyn ni rhoi gyfle i fe sgwennu gan. Mae dath Cian ar gwrs chwarae teg, so mae fe'n jyst gobeithio bod e'n gallu sgwennu cwbl mwy yn o'r gyfer yr ail album. Ond mae Cian gynt o Ysgol Sul a mae'n brawd i Osian fyd. Oedd e'n non-brain ei ni gan bod e'n dod i lot o'r gigs. So oedd e'n bod e'n cael ei dalu am droi lan ar gyfer y gigs sydd yn... Mae'n gret cael yna, mae'n dod â elfen bach gwahanol i'r gigs byw ers ni, ers y fe i muno, sy'n ni gael lot o gigs byw, ond mae'n jyst yn, a mae'n rhoi llai o bwysau arno pawb arall fi'n meddwl, mae'n rhoi yn neud y bach mwy democrataidd, os yw'n bwy'n gael fe. Ond mae wedi bod yn gret cael Cian yn y band, a erch mlaen i gigo mwy dy fe. Felly, mae gen ti aelod newydd, mae gen ti gymaint o ganeuon newydd, be di'r cynlluniau? Dwi'n siŵr bod ti wedi deud y gair album yn yr ateb diwetha yna hefyd. O album arall ar y ffordd gen Los Blancos ta? Mae EP, mae y 5 can sydd ar y sesiwn mynd i gael ei ryddhau fel EP yn weddol fi am gobeithio. Falle bydd e'n mas erbyn i hwn fwy mas, who knows, ond ni'n aros ar y finishing touches ar yr EP, a wedyn, bwrw ymlaen dar album wedyn. A wedyn, so mae da ni album o syniadau ar hanner gyda ni, so mae tua 5 can gyda ni'n barod, a ni heb ymarfer rili ers, ffocws oedd yr EP, felly mae pawb di sgwennu mwy o ganeuon ers ni, so falle gewn ni double album neu rhywbeth, who knows. Ond bydd yna album
Ail album, blwyddyn nesaf gobeithio, ond o'n i trio meddwl, os unrhyw wedi gwneud double album Cymraeg, sa'n siŵr os ma yna, ond falle, sa'n gwybod, ond falle bydd hwnna'n digwydd, well, who knows. Los Blancos yn creu hanes, mae'n double album ar y ffordd, mae Gwyn wedi dweud. So, dim addewidion eto, ond mae'r boes yn mynd i roi stori fi o'n fi'n rhoi, cynllunio double album, ond gawn ni weld. Mae fe gyd lan yn y gwynt ar un o bryd, ond so just gawn ni weld, really, ond mae'r fe'n, y bel yn rwlio fel wyr oedd yr odds unwaith, ond so gawn ni weld. Nôl at y sesiwn yn Gwyn, y rheswm nes i gyffroi o jyst fatha, mae yna rhywbeth am sŵn byw yn does, mae yna rhywbeth yn amlwg i chi fel cerddorion pan ydych chi'n perfformio'n fyw, mae yna rhywbeth yn digwydd. Be sydd yn digwydd Los Blancos pan maen nhw hefo'i gilydd? Sut ti'n esbonio'r weather na i Gwyn? Mae'n, o fe jyst yn, rhywbeth ti'n meddwl, bron fel, ni'n gyd yn fans o Pêl Drod, mae fel, mae lot o camaraderie falle yn dod mewn i fe, a lot o sort of, ni gyd yn wario gyda'n gilydd a ni'n stigod i'n gilydd bach, vibes i hwnna, a mae fe'n, sa'n siŵr mae hefyd gan bod wedi bod yn gyfnod mor hir i ni ddim chwarae gyda'n gilydd a sgwennu ar wahân gyda'r EP, oedd e jyst mor braf dod at ei gilydd a chwarae gyda'n gilydd unwaith eto, really. Mae'n anodd disgrifio, ond mae rhyw wefr neu 7 cents neu 6 cents neu bynnag ti'n mwyn gael fe i gael bod yn war mewn band, so bydd y ffrind hefyd, so so mae'n yn colli hwnna, ond gobeithio bydd mae mwy o gigs a beth yn dod gobeithio croesi bysedd, so Croesi bysedd yn wir bod yna fwy o gigs ar y gweill Gwyn, ac dwi jyst mor diolchgar eto i chi am fynd i Stiwdio Acapella i recordio'r sesiwn. Oedd y sesiwn yn anhygoel, ac oedd e jyst gret cael y cynniau newydd yma, a jyst cael blas o be mae'r 5 ohonoch chi wedi gwneud ar wahân, y 5 personoliaeth yma, y 5 can newydd. Ac jyst diolch, a jyst mor dda dy weld i, a gobeithio gael weld ti a'r 4 arall ar lwyfan yn fyw yn fuan iawn. Diolch o galon ti Gwyn, a diolch o Los Blancos.
iawn, boys. Yes. Weitha disgwyl i fe? Mae'r ymarfer yn dangos. Wedi'u. Pam good to go? Yeah. Helo, fi yw Steffan Dafydd. Unrhyw can yw Trwmgwsg Tragwyddol. Tracs newydd sbon, dyn ni'n clywed gan Los Blancos yma ar BBC Radio Cymru 1000 o eiriau a trwmgwsg tragwyddol. Swnio'n glas yndi? So pam nes i ddewis Thallo, os da chi wedi bod yn gwrando ar fi ar nos Fawrth, dwi'n chwarae hi basically bob un rhaglen. Dwi'n chydig bach yn obsessed efo hi. Dwi'n gobeithio bod hynny'n oce. Ond nath ni ddod o hyd iddi yn wreiddiol nôl yn 2018 ar SoundCloud, mae o'n wefan cerddoriaeth, a ers hynny mae wedi bod yn rhyddhau stwff anhygoel yn enwedig blwyddyn yma. Mae rhyw 2 single sydd wedi dod allan a dyn ni wedi chwarae nhw'n gyson, a mae'n just mor lyflu gallu clywed nhw mewn cyd-destun sesiwn ar gyfer Llif y Do ar BBC Radio Cymru. So ni ddigon lwcus i ymuno efo Elin yn y BBC Maida Vale Studios yn Llundain. Ni ista lawr ar stalls piano a gael chydig bach o chat am lle nath siwrna hi gychwyn. O'n i jyst teimlo mor hapus, oedd o'n gymaint o bleser a oedd o'n reit rhyfedd fel chi'l chwarae efo'n gilydd yn fyw a ti'n mynd cweit gallu gweld pawb achos maen nhw'n cadw pawb ar wahân, ond o'n i jyst yn gallu clywed y sŵn really nice trwy'r headphones a oedd e jyst yn gymaint o bleser. Da ni wedi bod
mewn ystafell ymarfer, a dim lot o lefydd eraill achos y pandemig, so oedd e just chwarae mewn stafell arall, a wedyn bod hwnna'n digwydd bod yn Stiwdio Maida Vale yn just, mor wych. Deitha fi sut mae'n cymharu i gig arferol ta, achos ti'n newydd fod yn perfformio yn Tafwyl, sydd yn amazing. Sut mae bod mewn ystafell yn cymharu i fod ar lwyfan? Wel, sy'n ni'n dweud bod mewn stafell ti'n gallu clywed dy hun yn lot gwell. Mae gennych chi gymaint mwy o reolaeth dros y sain, achos dwi'n gallu dweud, dwi eisiau mwy o vocal fi yn headphones fi, a wedyn lle bod rhywun arall yn dweud, dwi eisiau mwy o drum kit, a wedyn ti'n gallu newid o'i yn union beth ti eisiau clywed, so bod chdi'n gallu chwarae dy ora. Felly, sy'n ni'n deud bod mae'n lot mwy cyffyrddus na bod ar lwyfan, lle ella ti just fel, dwi'n methu clywed dim byd, a dwi'n mynd i cario ymlaen. A hefyd, ti fel arfer yn bownsio off egni cynulleidfa, ond yn Tafwyl, ond na just gwair. So, oedd hwnna'n brofiad gwahanol hefyd. So, ond efo Tafwyl, dim ond, o'n i'n really nervous, so chwarae trwy nerves yna, a dwi'n meddwl yn fyma yn y studio, just fel fi a band fi, so dwi'n really cyffyrddus a yn teimlo fel dwi'n gallu cymryd fy amser efo'r cerddoriaeth, ac mae'n chydig bach yn brafiach i chwarae, ond really mwynhau Tafwyl hefyd. Pwy ges ti perfformio efo heddiw felly? Pwy ydy'r aelodau yn y band? Chos Thallo, a'i enw chdi ydy hynny fel cerddor, a wedyn bod gen ti dy ffrindiau di, dy gyd chwaraewyr yn chwarae efo chdi? Yn union. So fel fi ydy Thallo, a fel project fi ydy o, a fi sy'n sgwennu'r caneuon, ond hefyd dwi yn hollol ddibynnol ar ffrindiau fi sydd yn chwarae yn y band, achos sy'n ni jyst ddim eisiau chwarae os ydyn nhw ddim yna. Mae gynno fi syniad eitha cry efo arrangement y gerddoriaeth, bod o'n sŵn really llawn efo fel riffs ma, efo ffidil a trumped a falle, a hebddyn nhw, sy'n ni ddim yn teimlo fel fi fy hun. So bod fi yn fel artist unigol, dwi yn gorfod chwarae efo band. Mae'n hollol integral i y sain, a so fo ddim yn fi, hebddyn nhw. Ond ar y funud, y band, mae yna 4 person arall yn cyfeiliad fi. So ar y drums, mae Finn O'Hara, ac mae o'n chwarae i gwahanol prosiectau hefyd, ac mae o'n ffeindio'n roed i amser fewn i Thallo hefyd. Ac ar yr gitar a hefyd bass, mae Vincenzo Grande. Mae o mor dalent, ac mae'n gitarydd mor wych. A wedyn, oedden ni'n arfer chwarae fel 6-piece efo bassist, ond nathon ni mynd lawr i 5, jyst i gael llai o faint, a mae o'n chwarae bass guitar yr un pryd a electric guitar. Sorry, hold on. Be fatha un yn bob llaw, mae'n chwarae'n law chwith efo un a llaw. So mae'n gorau bod yn rili dda neu hynna, ond mae'n glyfar iawn efo fel pedalboard fo, mae'n gallu splitio signal y gitar fewn trwy 2 amp. So mae llun yna isel y gitar yn mynd trwy bass amp, a mae llun yna uchaf gitar yn mynd trwy guitar amp, a so ti'n gallu mae o'n chwarae bass lines sy'n mynd trwy 1 amp, a wedyn mae gynno fo gweddill pethau atmospheric yn mynd trwy guitar amp, ond mae'n cymryd sgil i chwarae 2 math o steil yr unio'r un pryd. Dyna beth sydd yn really anhygoel amdano fo. Priodas
I dy boced a mêl gen Thallo. Y rheswm da ni wedi dewis Eädyth ac Izzy fel sesiwn, dwi'n credu bod nhw'n cynrychioli y Gymru gyfoes, yn ddiwylliannol ac yn gerddorol, a maen nhw'n union lle da ni angen bod yn 2021. Dyma oedd gen y ddwy i ddeud wrthyn ni. Mae Izzy a fi, mae yna lot o tebygrwydd. Y ffaith bod ni'n dwy ferch cefn gwlad, y ffaith bod y ddwy ohonyn ni wedi cael ei magu ar Neo Soul, a mae Acapella fel un o hoff cantorysau, y ddwy ohonyn ni, fi'n credu bod... A weithiau chi jyst yn cwrdd... Dyna beth fi'n lyfo bod yn person creadigol, weithiau chi jyst yn cwrdd y bobl a chi'n teimlo bod chi wedi nabod nhw ers blynydde. Fi'n methu credu bod fi'n mond i nabod Izzy am fel just dros blwyddyn. Fel fi'n teimlo fel bod wedi nabod hi ers blynydde. A mae hwnna jyst yn weithio'n digwydd yn diwedd, mae'n fe'n wych. A ie, fi'n credu'r cymysgedd o fel bod yn ferched cefn gwlad, ond eitha really alternative. Os chi'n edrych ar y ddwy ohonyn ni, bysach chi ddim yn meddwl bod ni'n o cefn gwlad. A'r ffaith bod mae'r ddwy ohonyn ni wedi cael ei magu ar Neo Soul, fi'n credu bod y dwy beth yna yn rhywbeth sy'n really kind of clymu ni sy'n gilydd yn neud fi'n eitha tebyg. Ond ie, beth ti'n meddwl, Eädyth? Ti di kind of dweud ei gyd, really. Mae'n kind of fel, dwi'n teimlo fel it was meant to be kind of thing. A ers i ni cwrdd yn neud microwave dan gilydd, oedd e just fel, oedd rhywbeth, fel ti wedi dweud, Rhys, nath rhywbeth clicio, yr un steil o cerddoriaeth a just lot o pethau mewn common, dwi'n meddwl. A mae jyst i gweithio mor dda a mae wedi bod mor neis just adeiladu perthynas mor cool fyd. Ac yn defnyddio'r iaith Cymraeg a mae o i gyd o gwmpas Cymru a tyfu lan yn Cymru. Mae o just mor ideal, really. So mae wedi bod yn rhywbeth dwi wedi bod yn edrych am ers ages. So, yeah. Dwi'n licio hwnna, Eädyth, bod o rhywbeth oedd i fod. Ac i fod yn onest, weithiau, yn anffodus, da ni'n gwneud rhaglen radio fan hyn, da ni'n gorfod gofyn cwestiynau i chi. Ond mewn ffordd, yr ateb syml ydy, it is, dydy, just is, mae'n gweithio, end of, mwynhau y music. Dyna ddylia rwy'n dweud. Ac o'n i'n gwiliad, da ni wedi cael fideo clip bach o'r gig mae da chi wedi gwneud yn Acapella. A beth sy'n rhyfeddol, na i aros efo Eädyth am funud ydyn gei di bwnsio fan ôl i Izzy. Mae o'n edrych fel y ddwy yn chi wedi bod yn gwneud o ers amser hir. Da chi totally gyffyrddus, a da chi'n cracio jokes ac yn giglo sy'n infectious, a mae'n cael pawb i mewn i'r peth. Unwaith eto ti'n dod yn ôl, mae'r chemistry yna, mae fel labordy yn rhywle yn creu y pop Neo Soul, New Soul yma. Superb! Ie, dwi'n cytuno'n llwyr. Mae jyst i bod yn pleser kind of adeiladu beth da ni wedi bod yn adeiladu. A y peth fanny yw bod da ni heb di actually cael y siawns i kind of mynd dros gyd o'r caneuon yma dan gilydd ers y cychwyn. Da ni heb di cael fel dydd neu wythnos cyfan i just practisio gyd o'r caneuon ni. So nathon ni literally am dydd cyfan, dydd Sadwrn, dros y weekend, nathon ni just practisio gyd o'r caneuon am y tro cyntaf erioed dan gilydd yn person. A o'n i just yn meddwl oedd hynna mor anhygoel, achos ni just ddim wedi cael y siawns i wneud achos lockdown. A dwi'n meddwl dyna pam mae di kind of craco lot o fel taboos neu kind of fel pethau ti ddim yn really meddwl dych chi fod i wneud pam ti'n adeiladu perthynas musical. A dros y lockdown, o'n i'n anfon fel voice notes drosodd a pethau ti ddim yn really expecto wneud am fel collaboration. Fel arfer ti'n cwrdd a ti'n eistedd mewn stiwdio am dydd cyfan a kind of adeiladu caneuon trwy'r ffordd yna. Ond efo ni oedd e just mor wahanol, ffordd completely wahanol o weithio. So dwi'n meddwl nath o adeiladu rhywbeth really special achos oedd rhaid i ni kind of gweithio mwy caled i kind of cael yr egni drosodd fel dros WhatsApp a Facebook Messenger pethau. So, yeah, they're really diddorol. Dwi'n gwybod dwi'n ddiddod yn ôl i'r un peth. Mwyaf dwi'n gwrando na chi, dwi'n bron a deud, reit, stopio siarad a just chwarae'r music, achos mi o gyd yna. Ond mae yna amlwg angerdd gyda chi, does, passion. A
be mae Eädyth yn rhaid rwan bod chi'n gyfer rhannu stwff trwy WhatsApp, mae'r ffordd wahanol o weithio ac y Covid yn gorfodi ni wneud hynny. Ond dwi'n meddwl bod sefyd yn ei llawer o wahaniaeth i chi rwan, sa chi mewn stiwdio ar lwyfan dros WhatsApp. You got it, do? Ie, dwi'n teimlo fel, mae rhywbeth ynglyn â bod yn doi fenyw yn gweithio da'ch gilydd. Fi just yn teimlo, o'n i'n gallu bod yn rili agored gyda'n gilydd, ynglyn â be o'n i eisiau sgwennu yn biti, ynglyn â fel be oedd yn mynd mlaen yn yr apps. Fi'n credu mae fe'n creu just nawsod fel bod yn rili saff. A fi'n credu fel pryd mae pobl yn teimlo'n rili saff, maen nhw'n gallu bod yn rili agored, yn greadigol. A fi'n credu just o'r off, o'n i'n gallu gwneud hwnna. Fi'n credu bod hwnna hefyd yn rhan mawr ohoni, y ffaith bod y ddoi yn hun fel yn ddwy menyw, ddwy ieithog, alternative, a ni'n trust o'n gilydd i fod yn really agos ac yn onest gyda fel feedback fyd, so mae hwnna'n di bod yn peth mawr o fel ni'n gweithio gyda'n gilydd, mae'r ddwy ohonyn ni ddim yn precious iawn yn un o'r gwaith, so fel os mae'n rhywbeth yn gweithio, ni'n gallu bod yn really agored yn gilydd, like, okay, falle newid hwnna fyna, ond mae hwnna angen dropo fyna, tymod. A rhan arall o fel y colab o'n i'n really werthfawrogi, o'n i fel yn sgwennu fel ar hanner caneuon yma, sydd fel yn yr EP fel Sit Tight a Hear You. Ac oedd rhain literally, o'n i fel yn codi yn canol o nos, ac o'n i fel i Eädyth, fi fel, oh my gosh, fi wedi sgwennu kind of fel hanner can yma, fi'n credu mae'n fel ond yn mynd i fod yn rhyw funud. Ac oedd Eädyth fel, yeah, great! O'n i just rhoi ar yr EP, hwnna'n iawn, ti'n bod? Ac o'n i fel, yn poeni ni fel, falle ni angen neud yn hirach, ond mae'r caneuon yna yn eistedd ar ben ei hunain, maen nhw ddim angen fod yn hirach na dan fi'n credu bod un fel 1 minute 19 neu rhywbeth. A oedd pa mor agored oedd hwnna'n really fab i fi fel cantores, tymod, i just bod, right, okay, dyma'r syniad sydd da fi, a dyna i gyd sydd da fi, right, newn ni creu just can o hynny, tymod. Sgwyd, died him square.
Dwi'n gwybod yma ble dwi isio fod ac mae'n anodd. Ond mae gen I ffydd fel faswr mirror yn gwthio'n galed trwy pryd yma yw'r dyfodol sy'n sicr I mi nawr I codi gyda ti yn fy meddwl gyda'r wawr. Felly cael I ffwrdd pa'n gadael I hyn I fod yr unig so sy'n hoffi dy hun. Meddylia sydd yn mynd o meddyliau. Ti angen deall beth I colli fy hun o flaen yr unig bobl sy'n symud ymlaen. Meddylia sydd yn mynd o meddyliau. Meddylia sydd yn mynd o meddyliau. Meddylia sydd yn mynd ar y ffordd. Hey. Diolch yn fawr. Felly, can nes yma, dyn ni'n cael cwpl o cynnig ar ôl, a'r gan nes yma yw can o'r enw greiddiau. Izzy, ti eisiau siarad tyma bach amdano y proses tu ôl I? So mae'r gan yma greiddiau, es I nôl I fy chynllaeth o ble fi'n dod o dros lockdown blwyddyn diwetha. A oedd e'n rili hyfryd bod nôl yn cefn gwlad, ond eto, ti'n modd, ni'n mor bell I ffwrdd o fy mywyd I yn Llundain a Caerdydd a Ddriste. Felly, mae'r gan yma ynglyn â just ba mor torgalonus o'n I. Ti'n modd, o'n i'n mynd i'r afon yma ac o'n i'n llefen ar mwys yr afon a trio fel prosesu be oedd yn digwydd o ran kind of y pandemic. A nes I sgwennu'r gan yma I really kind of capture'r moment yma, ond hefyd trio fod yn optimistic ynglyn â dyfodol. A pryd ni'n meddwl am greiddiau, ni'n meddwl am roots a bod ni'n cael ein kind of rooto. Fi'n credu bod mae bod yn Gymraeg, mae bod yn rhan o cefn gwlad Cymraeg yn rhywbeth sy'n rooto fi, ti'n modd? A fi'n gwybod bod ti'n teimlo'r un peth. Dwi yn. Felly, dyma greiddiau. Still thinking self-worth
the brink of something underlying. Self-respect I tyfu rhan o'r cynllun. Mond I siwrne to inhale and absorb. Mond I siwrne don't I shout in a chord. Stop stealing your own time, not feeling you deserve this. Our blink of existence deserves more than a stasis. Cases sa adeiladu pawb ac nid I dy hun. Rwy'r amser I dy hunan I a ddyrnod y lyd. Ymestyn, pryd ti'n gallu o cyd-destun. Be ti'n byrdod I ti'n gallu anadlu yn restyn. Be ti'n byrdod I ti'n gallu anadlu yn restyn. Be ti'n byrdod I ti'n gallu anadlu yn restyn. Be ti'n byrdod I ti'n gallu anadlu yn restyn. Be ti'n byrdod I ti'n gallu anadlu yn restyn. Dewis fi oedd Melin Melyn, a dyma oedd da griff o'r band I weid wrthau ar y rhaglen. Yn ein recordio'n ni oedd Hywel Wigley, diolch yn fawr am ei waith caled ef, a oedd gen ti Will Llywelyn Barrett ar y gitar, flaen, oedd gen ti Garmon Rhys ar y bass, gen ti Cai Dyfan ar y drums, a nhw'n dau aelod newydd, Dylan Morgan, sy'n hefyd yn chwarae Didi Dyrylo wrth gwrs, a Boi Azuga ar yr allweddellau, a Rodri Brooks ar y pedal steel, a wedyn fi yn canu a chwarae gitar a chlythu'r saxophone. A chi'n byw dros y siop yn chi, sut oedd ymarfer ar gyfer y sesiwn yma, Griff? Oedd e'n bosib? Wel, o'n i'n gwrando'r sesiwn Great Los Blancos neithio'r rhaglen Lisa, a yn dweud, ti'n meddwl, bod nhw wedi gallu perfformio demos nhw, a ni'n meddwl, sy'n wedi bod yn neis, ond gan bod mae tri yn ni yn byw dros y ffin, un yn Tunbridge Wells, a'r ddau arall yn Llundain, a mae hanner arall I gyd yng Nghaerdydd, so mae wedi bod yn anodd I ni ymarfer yn iawn, achos yr ymodau, yn music box fyddwn ni fel arfer yn chwarae. So ie, nathon ni wneud rehearsal yn y bore, wedyn chwarae yn y pnawn, so oedd yn eitha, oedd yn just yn sefyllfa rili hyfryd I gael chwarae fydd y ffrindiau eto. A cael chwarae'n fyw, bod dim cynulleidfa yna, oedd dal yn teimlo fel gig byw. A diolch yn fawr eto mae fynd I ni chwarae. Mae'n lyflu cael chi mlaen fel sesiynau Llif y Do. A mae'r ymateb I gerddoriaeth wedi bod yn wych yn do. Fi'n gwybod bod Mark Riley wedi bod yn gefnogol iawn o'ch cerddoriaeth chi draw ar BBC Radio 6 Music. A chi wedi bod yn recordio EP dros y flwyddyn diwetha, dy fe Griff? Do, so mae Blancos, yr EP cyntaf yn dod allan yn mis Awst. Tair can nathon ni recordio'n Stiwdio Tom Rees o Buzzard yn Rat Trap Studios. A mae'r cynnion yna allan yn barod, sef Mwydrin, Lucy's Odyssey a Rebecca, mae rhain yn cael ei chwarae heddiw. A nathon ni recordio'r dair can arall yn Studio Sain, efo Llif Parry yn cynhyrchu ac yn cymysgu'r EP. So mae hwnna'n dod allan, a mae'r sengl diweddar yn dod allan mewn just dan mis amser o'r enw Wedi'u Do. A fi'n credu mae dyna'r gang gyntaf dyn ni'n mynd I glywed yn y gwasanaeth. Dyn ni'n galw fe'n wasanaeth yn hytrach na gig yn dyn Griff. Yn y gwasanaeth yma heno. Ie, do. O braen iawn alw fe'n wasanaeth. Mae rhaid bod yn archus i'r ogof gath ni'r fraint y chwarae ni. So ie, Wedi'u Do ydy un o'r cynnion nath ni'n chwarae yn y sesiwn. A ydy hwnna o ddylanwad llyfrau anhygoel Rala Rwdins, pan o ti'n tyfu lan. Wedi'u Do oedd Rala Rwdins, ie? Ie, Wedi'u Do oedd un efo cap melyn, dwi'n meddwl? Ie. Fath o poncho melyn. Ie. Fi'n gwylio ac yn darllen gymaint o lyfrau plant ar hyn o bryd. Mae Bing, Sally Mali, Gitor Gwningen, mae popeth di blendio mewn I un, felly fi'n cweith yn gwybod os fi'n mynd y dod, o? Wel, dy'r gan actually ddim am y Wedi'u Do, ond nathon ni gael yn disgrifio fel gan rhywun fel ein cerddoriaeth ni fel psychedelic kids TV show music unwaith, oedd yn meddwl bod hwnna'n eitha ffynnu. Ond na Wedi'u Do, nes I sgwennu hwnna ar y megabus pan mynd ar y ffordd nôl I Gaerdydd, a just can am cymeriadau dyn ni wedi cwrdd neu ddim wedi cwrdd neu wedi clywed amdanyn nhw gymeriadau dewinol, a just wondro lle maen nhw'n mynd ar ôl nhw'n gadael ni. Neu o ble fatha nhw a lle maen nhw'n mynd ar ôl hynny. So dyna'r ysbrydoliaeth tu ôl i'r gan. Dwi'n ymwybodol bod rhai ohonoch chi wedi clywed y newyddion yma.
Ond yn anffodus, mi gollon Idwal. Idwal Jones o Llandegain o'n i fynd dechrau hoffi chi. Mae'r gan nesaf yn arbennig Idwal. Oedd yn gogydd arbennig. Gyda teisen isam ac y ffyrddau sef i oedd. Sôn am ei wasi. Enw'r gan nesaf yma Idwal ydy y dewin dog. Falle
canol ar noson gan Melin Melyn. Rebecca oedd honne, a chyn hynny y Dewin Dwl. Band i atgoffa ni, gymaint i ni gyd yn colli gigs byw, wrth gwrs. Gobeithio fydden nhw gyd yn brysio nôl yn fuan iawn. Nôl at y ti, Rhys. Diolch Ew, a dyma'r gan ola gen yn artist ni heno Eädyth ac Izzy. Y trac ydi Breuddwyd, dyma chi chydig o Neo Soul. Romantically up then down. What you do bitty nade helps define who you are and what you create. The greatest love so far. Dim and meddwl as I summer breeze past it all. Yeah, need to look up my 16 plants and accept that. Syniad oed yn codi ac yn sydyn sylweddol i madam like circumstance circumvent some go for me. Sorry bod I'm mlynedd wedi Cymru mor hir achos nad yw'n aber elsewhere a ti da hi. Right and wrongs wrought across time and subtle yet so miscalculated cinematic ambitions for a sunset burn behind the curve of a beer, but you with her over there and I'm over here, cause blwyddyn newydd bydd yn dechrau to gan dal yr hyn fywyd lawr I o'r y ffwys la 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 cause give him mine
Breuddwyd gan Eädyth ag Izzy, a dwi wir yn gobeithio bod chi wedi cael blas ar y sesiynau yma. Mae wedi bod yn anhygoel gwybod bod nhw wedi bod nôl yn y stiwdio yn creu ac yn perfformio'n dduw hefo'i gilydd. Mae yna gymaint o weather yn perthyn i hynny. A dyma chi Los Blancos wan. 2 ffefryn o'r album Sbwriel Gwyn. Mwynhewch ein. Okay, Sbwriel Gwyn. So, hwn yw'r ganol ar efe? Diolch i Acapella, diolch i Cymru am trefniwn, grid canolbwynt. Neis bod nhw. Diolch i unrhyw un sydd wedi gwrando, os oes unrhyw un. Diolch. Dilyn Iesu Grist.
Lisa a Los Blancos a'r holl artistau eraill sydd wedi cymryd rhan yn sesiynau Llif y Do'n cynta BBC Radio Cymru eleni. Nathon ni glywed Melin Melyn, nathon ni glywed Eädyth ac Izzy Rabey, ond yn cael y gair olaf o BBC Maida Vale Studios yn Llundain ydy Thallo efo eiliad olaf. Stiwdio.